Ou te fiafia faatalofa atu i le ogatotonu o lenei foi vaiaso i le isi faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu i Samoa, usi mai lau faafofoga. Ua faamaonia mai se pepa o faamatalaga mai i le Malo o le taeao nei le ua amata maulu ai le vaega o le fitafita o le sami a le Malo o Niu Sila ma le vaega o le au suesue e mataituina le vaega o lo o liki mai ai le suauu i le vaa a Niu Sila lea ua goto i gatai ane o Siumu. I suesuega na faamauina i le taeao nei, o lo o taoto i le loloto e 30 mita le vaa lea ua magoto, ma e ripoti ua latou tuuina mai e le i liki mai le suauu lea sa o latou manatu o le a taape mai nei i fafo, mai i le tane ma le afi o le vaa lea o lo o i ai. Ae o nai vaega māmā o le suauu lea sa pipii i le tino o le vaa ma nisi o vaega o totoga lea o lo o maia e tafega o le peau o le sami. Ae o le taimi nei ua taunuu foi ma le vaega faapitoa o le Malo o Niu Sila ma masini ia e faaaogaina e faamama ai le suauu i luga o le sami faapea foi ma le fogaeleele, atoa ai ma masini o latou suesuega, atoa ai ma masini e suesueina ai ni vaega mai le eleele po o luga o le sami, ua ono oo atu i ai ia le suauu e liki mai i le vaa o lo o goto. Ma ua polomisi le au suesue ma le au māulu o le Malo o Niu Sila ma le vaega lea ua taunuu e galulue i ia vaega faapitoa, o le a o latou tuuina mai pea lava i taimi uma ripoti i le faagasologa i aafiaga ma ni galuega faatino i so o se mea o le a aafia i le gataifale o afioaga e lata i le vaega o lo o magoto ai le vaa. O se sauniga faapitoa i le taeao nei o le a tuuina atu aloaia ai ia taavale alu i le eletise e 76 na faameaalofa mai e le Malo Iapani ua talafeauga lelei ma le taligamalo a Samoa i le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega. O ia meaalofa e 76 o taavale na faaui uma mai luga o le kamupani taavale a le Ford Hyundai Samoa, e aofia ai le 24 o le ituaiga taavale o sedans, 19 le ituaiga o le SUV, 12 pikiapu lea ua faatotogaina nei i le vaega e moomia mo le au tinei mu, ma le loli na te tauaveina le vaega o fagu o le okesene ma le 20 o taavale o le van. Ua faatulaga le 53 o ia taavale eseese mo le taligamalo Taitai o le Malo o le Taupulega i le masina lenei. O le tau atoa o le foai lenei a le Malo Iapani mo Samoa e $6 miliona tālā, e aofia ai ma fagamaa e 14 mo le toe utuina o le uila o taavale pe a oo ina moomia. O lo o agai le fesoasoani lenei a le Malo Iapani i lona tulaga o le laveaiina po o le puipuia lea o le siosiomaga mai aafiaga ogaoga o le tau, e afua mai foi i kasa oona e maua mai i afi o taavale o lo o faaaogaina le suauu. Ua le toe aofia ni ripoti mai le Ofisa o Leoleo ma se ripoti mai le Vaega o le Soifua Maloloina mo le faaaogaina lea o le pemita 10 aso e malaga ai Amerika Samoa. Na faamaonia mai e se tasi o le ofisa e gafa ma ia vaega faatino, talu ai ona o le tele o le fesili pea o le atunuu i le sao o lea tulaga, e na o le pepa malaga lava ua uma ona totogi, atoa ai ma le tusi folau, ma le kopi o le tusi folau o le tagata le i Amerika Samoa e malaga i ai lea o le a agai atu i Samoa nei, ma isi kopi o pepa e moomia o le tagata o le aiga o lo o i Tutuila, ma o le tagata lea o le a malaga atu i Upolu. E talosaga sao lava i luga o le tuatusi o le upega tafailagi a le Ofisa Malaga a Samoa, ma e le o toe faafaigata le talosagaina o le pemita malaga i lalo o le pemita 10 aso agai i Amerika Samoa. Peitai, pau i latou e le mafai ona talosaga i ia pemita, o se tasi ua i ai se solitulafono ua faamaonia. O le masina o Aokuso o le tausaga lenei, na suia mai ai le pemita 7 aso i le pemita 10 aso. Ua i lima nei o leoleo le mataupu a se tamā na tuuina i luga o upega tafailagi mai le afioaga o Leauvaa-uta. Na ia tagi talatala ma talosaga i le atunuu ia maua se fesoasoani i le le iloa ai lea o le tama teine a lona tuafafine na vaaia e nisi i le taeao o le aso Gafua o le vaiaso nei. Na piki e se taavale lanu moana i luma o le faleoloa na agai ai le tamaitai 17 tausaga lea e faatau. Peitai o le aso ananafi, na toe momoli ai le faafetai tele a le tama ia Motoa i le mamalu o le atunuu i le fesoasoani atu ma tatalo foi ina ua toe maua le tamaitai sa sailia, ua toe alu atu lava le na ia aveina ma toe momoli atu i le faleoloa na ia pikiina mai ai. Faaalia le tama ia Motoa, o le gaoioiga o le ave faamalosi na ave ai e le alii i lona tei lenei, ma faamautua i le pō atoa i le afioaga o Faleatiu. Ma o lo o agai nei ai sailiiliga a le Matagaluega o Leoleo i le faalavelave e pei ona tulai mai. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso Lulu, manuia tele o le tatou atunuu, faasoifua ia.